Banday G, kiniwayat nga Kamandag 2025 live fire exercises. Iti barangay Bayog, Burgos, Ilocos Norte, iti laing Kalman. Nupay na aning kinapunot Idol Bernard tuloy-tuloy, iti drill. Inuhay, iti kamkaming iti Philippine Marines, iti lugar nga napili iti grupo para palang kanatoy panagsana iti counter landing fire live fire exercises. Iti area, makita iti dua nga 105 millimeter artillery, dua nga unit iti 155 artillery ken dua nga light armor vehicles ken ti may isang helicopter dati ti AW9 Agusta helicopter na sigaw-sigaw iti tangatang na lubak iti dalan Idol Bernard ken Batbato sa gapo na nga nakiluwan tayon iti armored military vehicles iti Philippine Marines tabigasaget may matangan dati may white atta nga exercises diram kaming iti Philippine Marines. Nagbaling observer iti grupo ti US Marine Corps, France, Thailand, kasa miyembro iti regional kenti global partners para palang karetoy paniwait iti kinatalna iti Indo-Pacific region. Nagpaot ti 2 oras iti panagsanay dagito. Imuna iti panakapabetak ulo panakapaputok datoy 105 millimeter artillery. Ket ada iti upat na drums iti bye-bye. Yeso iti nagbaling nga target iti grupo. Namin walo Idol Bernard no napaputok detoy 105 mm artillery. Si Marno iti permit pigsa na ito yan. Dua nga unit iti 155 mm artillery. Ore kam la may natumba dati pugaw. Detoy panagbatak na Idol Bernard kasat kapigsa na. Awan ilusar yung air MAF Idol Dance. Awan Idol Bernard, awan iti hangkay nga sanay da kami ang reservist ket ore awan air maps mi ket mayat latang da kay nga civilians dapat inikan da kay kumamatap no di kinakigkigtot kada matumtumbad ta nagpigsa pressure na deta. Amumikit din nga napisagin jak ekspektaran di jay presyo di pugaw na. So nga ron, kami jay malalata at kigkigtot mo. Oh, di ba? No kuma nakapkapsot lang ti patinakim mo ken di jay talaga mo nga mapakigtutan ka. Okay? So delikado. At kuna dagiti soldado nga nang pick up kada kami, sir kuna nang ibabawit sa arming apay. Dati pugaw nagat baka maburak sa arming itipis. Kuna ana inya dayon minatilo ani jay highway Edo Bernard. Sabi ko sa sigurado nga DJ lugan nga nagduan tayo kita sa nga mapektaran. But anyway, idi man pa sa kinit daw ni Major Rostom de Sala, the operation officer iti Marine Brigade na may padas ko sa Mangguyod, manggutan. Ay abo paanin sir. Ay awan training mo, kakaasi kanton, sulot kanto ti makalawas. DJ, di pa nung nagkaroon pa kahit kumat nga padasan for experience. Nay, apo, wag na. After effect now. Ma'am, di kita challenge ti soldado nga kasjay. Sika panunutem ket it's exciting aya. Haan risky deta kada kwan as in napigsa. So nga kasi dati padas mo kasi kung kunada kasi hindi mo una pa igamanda kat M16 kada aming nga rifle sen kita habang bumaybeg dumagdag sen deta rifle ka igamamong ka agsulpeng ka di kanto makangagan. Hindi. DJ, iti pinunod ko, ala na pintas to mag-experience again, may document ko na kumangin mahaan, ta DJ, kita umanayin, di pa nag-document tayo, pa nag-cover ito yung lugar, para palang iti pa nakimatang DJ nga senaryo, Idol Bernard. DJ, iti na-isoblat, dati 155 mm artillery, simulat batang nga nag-back off, dati grupo da, and then, remoten, dati iti ground troop, iti Marines, kinapan dati iti by for finishing iti kalaban kasi ganti senaryo. Iti masigura doon nga natin iti kalabanen nag-move out naman iti lugar
Kajamatan iti nagmutuan dato'y Kamandag 2025 live fire exercise state Ilocos Norte iti nag-entan dato'y fire drill manipot ug mga ili nga region iti Luzon Idol Bernard. Kuna ni Major Rostom de Sala, Operation Officer iti Marine Brigade, nagpintas iti nagguduan deto'y exercises iti Burgos, Ilocos Norte. So the counter-landing live fire exercise north is conducted successfully, although there's some interlopers, but we managed to conduct it successfully. In Bagapay ni Captain Conor Ansberry, US Marine Corps, na napintas dato'y observasyon da, iti nagbalang performance ti Philippine Marines, iti naangin na drill, iti Burgos. So today we conducted a counter-landing live fire exercise in coordination with 4th Marine Brigade. This exercise is to simulate the defense of the Philippines mainland against a hostile landing force. So for the scenario, a hostile force was detected and templated as to have pushed out landing forces. We were able to assist 4th Marine Brigade by providing some additional sensors support and coordination, but really they did the heavy lifting in engaging these targets and pushing back the enemy. Pasan iti drill Idol Bernard iti troops iti Mariner kesa ni saluda iti airport iti Lawag City para iti panagsubli iti lugar nga inda nagkapuan. So agyaman tayo biyang ti 4th Marine Brigade iti Gundaway nga nang cover kada to'y live fire exercises iti Barangay Bayog, Burgos, Ilocos Norte. Idol Dennis Taliclo.